Bareta, alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kanaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maraynaod po sa inyong kabos mga tugang ngunyan na aldaw ni Lunes, Mayo 19, 1925. Ini an Bareta, alas 12. Asin kami po ang sa inyong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines, kandar kulang mga bareta sa lado lokal. Apat na personahes kan Police Regional Office 5 tinawanin medalya ng kagalingan. Comelec checkpoints asin iba pang esfuerzos mantinidong pig-implementar kan Police Regional Office 5. 1.4 milyon pesos kantidad nin illegal na droga na kumpiskar kan PNP Bicol sa operasyon po Mayo 18 sagkod Mayo 19. DOTR asin LTO Bicol mahigpit na pig-implementar ang no shortcut sa pagkuan ng driver's license. Sa lado nasyonal, duwang oposisyon posibleng mabilog sa 20th Congress. Bagong ley na nagbabasura sa double plaka law saro sa mga legasiya kang Senado. Malacanang kinontesta ang pahayag ni dating presidential spokesperson Harry Roque na biktima siya ng political persecution kan administrasyon. Malinaw na roadmap kay Puhan para sa pagpapauswag kang blue economy. Bareta sa ibang nasyon, Ukrainian President Volodymyr Zelensky pinasalamatan si Pope Leo XIV dahil sa seryosong pagpapundo kan kariribukan ninda kan Russia. Sa lado ng sports, pagbuelta ni Kai Soto sa pagkawat daipang kasiguraduhan dahilan sa injury. Iyan po mga tugang ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Apat na personahes kan Police Regional Office 5 ang pigmidbid kan komandansya nguyan na aldaw sa PRO 5 Grandstand Campo Simeon Ola, Legazpi City. Sa paagi kan medalya ng kagalingan, pinanginota ni PNP Bicol Director PB General Andre Dizon ang pagmidbid kay Police Major Kenneth Ding Gutierrez asin Police Master Sergeant John Paul Vega dahilan kan sa indang meritorious accomplishment sa matrayumpong Manhunt Charlie Operation kan Oktubre 1, 2024 sa Barangay San Pedro, Bawan, Batangas. Nagresulta ini sa pagkakaarestar sa numero 4 Regional Most Wanted Person kan PRO 5 na haloy ng pighahanap dahilan kan kasong attempted rape as in sexual assault. Parehong pigmidbid ani pigtao kan Police Senior Sergeant Sarah Jane Isidoro dahilan kan sa iyang kontribusyon sa Manhunt Charlie Operation na ginibo kan Pebrero 23, 2025 sa Zone 2 Bayan Dasmariñas, Cavite. Nagresulta man ini sa pagka-arestar sa personang may kasong sexual assault as in 4 counts kan statutory rape. Mientras na ipigtauman ang medalya ng ugnayang pampulisya kay Police Chief Master Sergeant Warren Obal dahilan kan sa iyang serbisyo sa Meaningful Community Initiative na nagtaonin free baptismal services sa 8 persona kan Mayo 5, 2025 sa Barangay Sagrada, Viga, Catanduanes. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mantinido manggiraray na alertado ang Police Regional Office o PRO 5 sa panginot ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, maski tapos na ang midterm elections para siguraduhon ang seguridad kang publiko sa Bicol Region. Sa ngunyan padagos manggiraray ang pagkondukta ng Comelec checkpoint sa mga estrahitikong asin mayor na lugar sa rehiyon. Parte ini kan mas pinakusog na post-election operations kan mga kapulisan sa Kabikulan panganing mamantinir ang katrangkiliwan asin pagkakasundo kang lambang saro. Segun kay Dizon, bako pang tapos ang saindang trabaho dahil ang patakot sa seguridad pwedeng mangyari meski tapos na ang eleksyon. Ang Kasurug Cops handang magresponde sa anuman na maguta na emerhensya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
Sobra 1.4 milyon pesos ang kantidad kan illegal na droga na nakumpiskar kan PNP Bicol sa anom na operasyon na ikinundukta puon Mayo 18 alas 6 nin aga sagkod Mayo 19 alas 5:59 nin aga. Sigon sa impormasyon kan ahensya, 7 suspect ang totalmente naarestar may katakod sa illegal na droga mantang tuluman na most wanted persons asin saro na other wanted persons man ang naarestar sa laog nin 4 na operasyon. Mientras naigwaman nin anom na naarestar katakod kan sarong operasyon kan ahensya sa illegal gambling asin sarong surrendered firearm man ang nakumpiska. Sigun kay Police Brigadier General Andre Perez Dizon, padagos 6 persos nagigibuhon kan pulisya tangani maging ligtas ang rehiyon Bicol para sa gabos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Daing shortcuts asin magsunod sa proseso. Iyan ang direktiba ni na DOTR Secretary Vince Dizon asin LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza the second manungod sa pagpapaimplementar kang pagkuha ng driver's license asin kan practical driving test. Sigun sa memorandum kang ahensya, gabos na aplikante ng driver's license, kaipuhan, pumayraron sa actual on-street driving test kung sa indigdi babaluon ang sa indang kakayanan, disiplina asin pagrespeto sa batas trapiko. Tinawanduon man kang ahensya na strictly no proxies or no shows dahil sa ruining bayolasyon na pwedeng may magkakanigong disciplinary action. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Naghahanda na ang gobyerno probinsyal sa Grand Sagala o Santa Cruzan sa siyudad kan Legazpi. Sinabi sa DCGB News ni Provincial Tourism Officer Dorothy Colye na pighahalat pa ninda ang approval kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa kahagadan na road closure poon sa Maisi Oil Gasoline Station, kanto kan Velamor Subdivision sa kahalabaan kan Rizal Street pasiring sa May Kapitolyo Probinsyal. Ang nasabing mga lugar ang aagihan kan nasabing aktibidad sa Mayo 31 kan Mayo. Sinabi pa ni Colyen na may mga imbitadong beauty queens na iyon magiging mayor na partisipantes sa Grand Sagala. Sinabi pa ni Colyen na in kaso dai matapos ang patrabaho kan sa Peñaranda Park sa Albay Astrodome ang magiging venue para sa pagtapos kan prosesyon. Naglalaom si Colyen na sa mas lalong madaling panahon, maisapinal na ninda ang venue kan nasabing aktibidad. Dapat nang ma-turn over kang DPWH 2nd District Engineering Office sa gobyerno probinsyal kang Albay ang haloy ng pigkukonstruhir na Peñaranda Park sa masunod na semana. Sigun kay Governor Glenda Ong Bungaw, sa nasabing parke na dapat pigigibo ang aktibidades kang probinsya, lalo na sa Grand Santa Cruzan nagigibuhon sa Mayo 30 sagkod 31, mantang may mga nakaplano pang aktibidades para sa pagkomemorar kang Independence Day sa Hunyo 12. Tinawanduon pa kang gobernador na dainin daaakuon ang parke en kasong may diit pang paplansyahon kung kaya kaipuhan pulido na dapat ini bago i-turn over sa ahensya. Kinonfirmar pa ni Bungaw na sa aldaw mismo kang Grand Santa Cruzan sa Mayo 30, gigibuhon ang formal ng pag-turn over kang Peñaranda Park. Nagpatanid ang Albay Provincial Tourism, Culture and Arts Office o PTCAO na aprobitsaran ang mga Department of Tourism or DOT accredited tourism-related establishments sa probinsya. Ini tangani na masiguro na makalikay sa mga scams, maging ligtas asin magayon ang kalidad kan mga akomodasyon na bibisitahon ngunya na summer vacation. Sigon sa PTCAO, ang mga accredited tourism-related establishments nagsusunod sa mga regulasyon kan akreditasyon asin marhay na serbisyo. Apera sa mga akomodasyon, parte man kaini ang mga accredited land transport operators, travel and tour agency, tour operators, asin iba pa na pwedeng mahiling sa website kan ahensya na beta.tourism.gov.ph.
Mahigpit ng pagpapaimplementar kang lokal na gobyerno kang Legazpi City ang ordinansa manungod sa basura na no segregation, no collection policy. Segun sa impormasyon kung kaito, concentrated sana sa sentro kang syudad ang ordinansa, sa presente pati ang mga rural areas mahigpit naman na pigbabantayan kan pagpapaimplementar sa pamamayo kang OCENR. Katakod kay ni may mga informasyon para Fernalia araw kang tarpaulin ang ibinugtak sa mga hararayong barangay tanganing mas masabutan paninda ang pulisya o ang polisiya. Sigun sa ordinansa kang syudad, ang pribadong individual na daing magsunod sa tamang pagtapok ang basura, posibleng magmulta ng 300 pesos sa first offense, 500 pesos sa second offense as in 1,000 pesos pag third offense. Mantang ang mga commercial na establishmento ang pwede magmulta ng 1,000 pesos sa first offense, 2,000 pesos sa second offense as in 3,000 pesos sa third offense. Kakulangan sa CCTV ang saro sa mga problema kan Duterte Highway sa Daraga Albay. Kunata, nagagamit ang dalan sa mga illegal na transaksyon sigun kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Sigun kay Azotea, sa paagikan mahigpit na pagmonitor asin espersos kan pulisya sa illegal na droga sa munisipyo, dakul nang matrayumpong operasyon ang naipautob kay ni alagad sa obserbasyon, dakul na mga illegal na transaksyon ang nadadakop sa Duterte Highway. Katakod kay ni sa bilog ng munisipyo kan Daraga, ang barangay Maruroy na sana ang pighahalat kan ahensya na madeklarar na drug cleared kan Regional Committee kan Philippine Drug Enforcement Agency. Padagos pa ang pagdakol kan mga pasahero na nag-aabot sa Tabaco City Terminal na mapasiring sa Metro Manila. Haros burubanggi gulpi ang nakakaaragahan sa terminal tanganing maaprobitsaran na may amay na maabot ng mga bus o mga bus na pwedeng lunadan pabalik sa Metro Manila. Kadaklan kan may iyuan mga dai nakalunad sa maghapon na paghalat kaya mas minakarahay na ninda na day maguli sa harong asin sa terminal na sana maghalat kan bus. Ang bulto ni mga pasahero resulta pa kan manag-uruli sa probinsya para makaboto kang nakaaging pirilian. Katakod ka ini nag-akudir ang City Disaster Risk Reduction Management Office sa pag-agi kang pagdistribuhir ni mga karton na mahigdaan kan mga pasahero na pwedeng ilatag sa salog mantang pighahalat ang mga bus pasiring sa Metro Manila. Mga tugang, iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon na siniba pa pagkatapos kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lumantas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng ref para hindi sumingaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Lagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at tama ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sila nag-opresir din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees, alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-experiensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa indong bulsa. Kaya, enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, laog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, mag-apod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaho ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Balik po kita ang mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga Bareta sa Lado Nasyonal at Sinibapa. Posibleng mabilog ang duwang oposisyon sa 20th Congress, inisigun sa sarong political analyst na si Professor Jean Franco kung saan kaibahan digdi ang grupong nagsusuporta kay Vice President Sara Duterte, mantang ang saruman iyo na grupo kan oposisyon durante kan Duterte administration. Kaibahan digdi sina Senator Risa Hontiveros asin incoming Senators Kiko Pangilinan asin Bam Aquino. Siringman sina dating Senator Leila de Lima asin Attorney Chel Jokno. Sigun kay Professor Franco na malinaw na kamauotan kan grupo ni De Lima na magdistansya sa kampo ni Duterte. Piglinaw ni Professor Franco
Nabako pa malinaw ang tunay na kahulugan kan tataramon na oposisyon sa sistema kan politika sa nasyon. Mantang nagtutubod man ang sarupang political analyst na si Professor Aris Arugay na malabog pang makipagbiyo nin puwersa sa ibang grupo ang partido kan mga Duterte, apisar kan siltikan sa pagaltanan ni Presidente Ferdinand Marcos asin Vice Presidente Sara Duterte. Maikukonsiderar na legacy kang 19th Congress ang bagong ley na nagbabasura sa double plaka law. Sigun kay Senate Majority Leader Francis Tolentino na ang bagong ley trayumpo kan bilog na motorcycle riding community. Sinabi ni Tolentino, co-author as in principal sponsor kang propesto, na iwawalat niya ang sa Senado ang panuning pagpasalamat dahil sa wakas napirmahan na ang landmark law para sa milyones na kababayan na oral daw nakadepende sa saindang mga motorsiklo. Apwera sa hinali, ang requirement sa mga motor sa pagbuktak ng dobleng plaka, binawasan naman ang multa sa irarom kang Motorcycle Crime Prevention Act or RA 11235. Pigtatawan man kan lane nin pagkakataon ang Land Transportation Office o LTO na isarado ang backlog kang distribusyon ng license plates sagkod sa Hunyo 30, 2026 kung sa ingunyan uminabot na ini sa 12 million. Kuminirad ang Malacanang sa pahayag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na biktima siya kan political persecution. Sa press briefing sa palasyo, sinabi ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro na natural na sana ang nagibuhon na depensa ang siring na naratibo. Alagad dain nasisimbagan ni Roque ang mga importanteng issue na piglatag kontra sa dating opisyal. Tinawanin doon ni Castro na korte mismo ang nagluwas ni invalid warrant of arrest kontra kay Roque may kinaaraman sa kasong qualified human trafficking. Apera kay ni ibinulgar man ni Castro na may nakapendyenteng kaso si Roque sa Ombudsman poon pa kan 2023. May kinaaraman sa land grabbing sa Bataan. Pigsasabing may 77 na paraoma ang nagsaangat nin reklamo laban sa dating tagapagtaram kan palasyo. Tinawanin doon ni dating National Economic and Development Authority o NEDA Director Cielito Habito ang pangangaipo sagkod magkaigwaning malinaw na roadmap ang gobyerno para mapailing ang tunay na potensyal kang yamang dagat kang Pilipinas asin maisulong ang blue economy. Tinawan doon ni Habito sa ginibong Philippine Blue Economy Roundtable na ang pagkakaigwaning malinaw na roadmap importante para kita maging globally competitive asin kayang makipagsabayan sa mga kataraning na nasyon sa Southeast Asia, partikular na sa apat na orihinal na miyembrong nasyon kang ASEAN na kasabay kan Pilipinas iyo ang Indonesia, Malaysia, Singapore asin Thailand. Segun kay Habito, maski na unambitan na ang blue economy sa Philippine Development Plan, wara pan ining konkretong plano o para ini mas mapakinabangan. Sakop kang blue economy ang mga sektor arog kan mga parasira, transportasyon pandagat, turismo sa baybayon asin ang pangataman sa biodiversity. Ipinahayag kan Department of Tourism o DOTR na nagpupuon ng makabawi ang Pilipinas gikan sa pagbaba kan numero nin mga turistang Tsino na naglalaog sa nasyon kasabay kan pag-itaas kan mga nagaabot na turista gikan sa ibang nasyon lalo na halit sa Middle East, Gulf Cooperation Council o GCC asin India. Sigun kay DOT Secretary Cristina Garcia Frasco na dai naabot ang target na 7.7 milyon na Chinese tourist arrivals para sa 2024. Matapos na makapagparehistro nin 5.9 milyon kanakaaging taon. Saro sa mga pigsiirip na dahilan iyo ang crackdown sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs. Pigpapakusugman kan DOT ang koordinasyon sa mga pangenot na tourism carkets aron kan South Korea, Japan, United States, Europa, asin Australia. Padagos na nag-iitaas ang numero kan mga bisita hali sa South Korea asin Australia dahil sa naghihiwas na connectivity asin interest sa diving, golf, beach asin adventure tourism. Dagdag ni Frasco na handaan man iba-ibang destinasyon sa nasyon na magresibin ng mga turista gikan sa man iba-ibang parte sa kinaban. Inumaw kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang apat na dating benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program
o 4Ps matapos makasabay sa top 10 kan Mayo 2025 Nursing Licensure Examination. Sigun kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, kan Domingo, patunay ini na nakakatabang ang programa sa futuro kan mga hobenes. Kaibahan digdi ang mga registered nurse na sina Jamela Irish Casis gikan sa Aguilar, Pangasinan na nasa top 6, Kayla May Narcisa hali sa Santo Domingo, Nueva Ecija asin Samantha Joy Eco Cruz gikan sa Lingayen. Pangasinan na kapwa na sa top 7 asin kay Alina Kayla Simula sa Dagupan City, Pangasinan na nasa top 8. Barata sa ibang nasyon, nakasalak ni Pope Leo XIV si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Kaibahan si Zelensky na personal na mag-atindir sa inauguration mass kan Santo Papa. Kaibahan sina US Vice President J.D. Vance asin US Secretary of State Marco Rubio. Sinabi kan Ukrainian President na grabe ang pagpapasalamat sa Santo Papa dahil sa suporta niya sa iyang nasyon. Malinaw man na pigsusulong kan Santo Papa ang panghaluyan na katrangkiluhan sa pagultanan kan Ukraine asin Russia. Nahiling man ni Zelensky ang kahandaan kan Santo Papa na maging tulay para dagos nang makamtan ang katrangkiluhan sa sobrang 3 taon na kariribukan. Enot nang sinabi kan Santo Papa na dapat mapundo na ang mga kariribukan sa lambang nasyon asin handa ining maging sarong tulay para ini makamtan. Sa bareta niya to sa lado ng sports, ikinamundo ni Kai Soto ang day niya pagkawat sa Gilas, Pilipinas para sa FIBA Asia Cup 2025 sa bulan nin Agosto. Sinabi ka ini na wala pang kasiguruduhan kung sagkod no arin inidagos na marahay an sa iyang ACL injury sa iyang walang tuhod. Nakasentro ang atensyon niya ngunyan sa recovery para makakawat na ini. Nakamtan kang 7'3" ang injury kang Enero mantang nagkakawat sa Japan Basketball League. Dagdag pa kaini nakaipuhan ngunyan ang full recovery gikan sa injury na aabuton ning sarong taon. Naglalaom ini na makakasabay siya sa kawat kang Gilas, Pilipinas sa first window kan FIBA Basketball World Cup 2027 Asian qualifiers na gigibuhon sa bulan ning Nobyembre. Naimbento ang sarongkoy Smart Dog Bed kung sa inhigdaan ininin mga fur babies na konektado sa Wi-Fi asin pwedeng matrack kan mga amo ang respiration rate, weight fluctuations asin iba pa kan sa indang mga alaga. Ang memory foam padding asin thermoelectric cooling unit kaini tig sisiguro na ang mga atama na hayop komportable sa indang pagkaturog. Apera pa kan mga adjustable na settings kan dog bed, igwaman ini nin built-in speakers na pwedeng magpaturog nin mga pampakalma kung may kikilat asin igwaman nin two-way camera na pwedeng magamit sa pagmonitor kan mga atama na fur babies. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special story, sarong eskwelahan sa Massachusetts, USA, ang nakapaggraduar ning 23 na padis nin mga kambal na persona. Ang 8th grade graduating class kang Pollard Middle School sa Needham ang may pinakadakol na kambal na nag-atindir kang sarong graduation ceremony. Sigun sa principal kang eskwelahan na si Tamata Bibo, makaugma asin kakaiba na igwasin na ning 23 na padis nin mga kambal na nagtapos. Nasorpresa man ang mga graduating twins sa seremonya na dakol palang sindang padis nin mga kambal sa indang eskwelahan. Flashback. Ngunya na Mayo 19 taon 1893 na ihayag ang Maura Law na pinangaranan sa author kaini na si Antonio Maura E. Montañer. Mawat kan lay na ini natawan nin mas mahiwas na mga lugar sa Luzon asin Visayas apwera sa Manila na dai binago ang gobyerno kaini. Sigun sa lay, mamukna nin mas maliwanag asin bagong imahen nin lokal na gobyerno sa paagi nin pagbugtak nin mga tribunal municipalities asin pagtaon nin diretso sa lokal na gobyerno kung sain padagos ining imamanihar kan mga kura paroko, mga hunta probinsyal asin kan gobyerno nasyonal. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang bareta alas 12, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Some shoutouts po. Good luck po sa mga players po kan Bicol na mapaduman po sa lawag for the
palarong pambansa, lalo na po sa Warang Gym contestants sa Taekwondo, si Miss Tricia, Sean, and Bianca. Good luck po. As in, happy watching po kay Councilor JP Lee, Chadi Velasco, watching from Bernice Resort Hotel, Ma'am Ariel Barbacena Nunez, Sir Yad Rempilio, watching from Ligao, Ma'am Nelsie Maranyo, asin si Ma'am Isabel Melitante. Sa pangalan kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba sina Miss Jenny Matthew Balyaran asin Miss Nicole Gloriane. Sa lado technical, katuwang tapo dyan si Sir June Apolis, Mr. Jerome Nico Martinez, ang sa tuyang IT asin social media writers Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa, kan Megaforce Patrol asin sa pangaran, kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Sabangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina, Thank happy you for lunchtime. watching. Happy watching po, Ma'am Sa Pita ibang Panggas. nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta